omonto mokori komo, nabo okomorageria iga, moino agokwana enchera eng'ao. Nabo okomosoka igaa, moino ase gogoteteria. Nabo okomoa amabere chipoint nonya emerongo ebere, abori iga. Nagende mwagesara ng'a amabere chipoint emerongo ere ebere. Onye ong'a chipoint emerongo ebere moroche inche buna nde iga, irenga atigaria? Irenga moroche atigaria? Igo omonto oyio tagokunyeretie embera, omonto oyio takwangetie, omonto nomorageria omonto, omonto nomomena omonto, omonto nomobeka buya, nagoitabe. Oyo oragoitabe bweka Yeso Kristo. Get the point, take a step forward. Naende nare kobamanyia mwensi buna twachire ase omogutano ase omong'ina oito ominto Grace, oyobeire okorwa ase oboiko bw'ense, nare kobamanyia ng'a onde bwensi oigwete ogosoka, nakore ribaga eri. Yaani oigwete osoke, Ekiagera tokonyara gotegera borandia. Mbuya mono ase ogwancha ekiagera ndire goika riria okorandia kware omonto ogosensera gochia igoro gochia igoro. Bono naki narue ibaga yaya ekero nagosoka aye, togochaka oborandia, gwatoka to tosaria omogutano bwa omong'ina. Buna omogutano bwa omong'ina ororobete iga, nare koba are mwensi abake na abanene ase ogocha igaa. Ekwaya Ramacha mbuya mono sana ase ogotera okuya. Ekiagera igo mwariganirie abanto bamanye ng'a ense iga ase tomenyete aa, eye nense etari seito. Ense eye iga ney'amarwaire amange, ense eye ney'amakweri amange, igo kera omonto eyariganie ekiagera toramanya ogocha kwa Yeso Kristo. Nare koboria abagaaka, ase ogwancha kwaino mware korusia egobi mogache gokora momanye kobeka? Nyasae abasinye ase okorusia, ekiagera chinsa echi iga nechi'oborandia. Tiga ngonsabe mbatebie egento ekemo, omuya Tata Nyasae, kwana naintwe naende chingaki echi iga, ekiagera twachire ase okora buna omong'ina Grace tokomobeka ase akendwe. Abasani bachire nabairi, nainche natene bosio bw'abana bao, okwana amo nainche onde aye, neya Yeso Kristo oyore omobori oito. Basi buna mwachire aiga, mwachire ase amasikani y'omong'ina Grace Kemunto, oyokorwa ng'a GK. GK Grace Kemunto, oyobeire okorara, otigire abana baye iga iga, batatware ng'ina, batamorore rinde. Lakini ase nare ntagete komomanya mwensi momanye, ase tokogenda iga aya, ase abwate amatunda. Ase obogima obo iga, onye tokomomanya Yeso, onye togocha ase Yeso, matuko ao namake. Onye togocha ase Yeso, matuko ao namake. Abanto ba Nyasaye bachire ase Nyasaye, na baisa korara, igo bakorara. Mwaigwete engaki eyemo, ekero Lazaro akwete, abana bamwabo batete ng'a Lazaro okure. Na Yeso agateba, Oyio akorete keki? Iga araire. Abana baria mbache na begena, kora barire sana, barire amatuko amange, bagoteba iga aminto gaki, ngai bono Yeso agende omosani o Lazaro. Mosani banchaine, bare koragera amo, bamenyete amo, bakoboria onye Yeso narenge aa, mwana ominto gose nkorara arenge? Naki Yeso arecha koba bono. Bono bagakwana, bakona koumia, bakona korarameka, Ninki Yeso atachera? Lakini nababorie buna more aa, kera omonto namanyete rituko agokwa? Naro? Omong'ina GK, yaani Kemunto, amang'ana amanene naro are gokora ase ekanisa. Kare moyo, amang'ana aro are koigwa, kare moyo, amatera naro are gotera, tagete kobakumborera okomogoka. Okomogoka gokumora chidakika isato chioka iga, nsome ekefungo, mogende ka, inwe more kobera abwo ii, embekere aroro. Okomo ekefungo gioka ekemo, gioka iga, namoroche agokumora amatera, nagete ekambi igaa, beka aye soma ekero bigosoa, soa aye, mbeke igwe, ekero omonto aria karamoigwe, igwe negoteba, igwa inwe, aye kwategerire? Naro oigwe bono oigwe, beka eriogi moigwe. Esa. Onde nare aomaete rituko omonene arache? Onde nare aomaete rituko arakwe? Onde nare aomaete egegochi koba gochi mambia? Igwa bono, Yeso Omwana o Nyasaye, oyoikete ase ense koba rimwanyabanto, taitabetwe, tanchetwe, akaramwa, agachecherigwa. Bono igwa, tokara buna aye ase ense eye, omonto nache agwanche, oyoragwanche bweka, Yeso Kristo. Soma egetabu eke Isaya hamsini na tatu ekebungo gia gatato, embura eria lakini teri gocha, oyokogenda ere emotwere kogenda, igaa teri koratwa. Igwa Isaya buna egoteba, hamsini na tatu fungu la tatu, ase oria omanyete gosoma. Ee bono, gioka iga naki ntagete osomere gioka. Mwami ominto omuya mono ase okobaa. Isaya hamsini na tatu fungu la tatu egoteba iga. Koraikaransa, ng'o naende oria omanyete gosoma ekegusii buya? Gwatemire nonya bono? Otemete sana. Eh, kai gwakwana korwa? Ere nigo achaetwe orori. Koraigwa, ere nigo achaetwe orori. Aha. Akaagwa negesese naba nabanto. Ehe. Ere nigo arenge omonto bw'obororo, naende onaete omoichano oria oyo. Korakire iga beka ekiaro, gachia emaika eyio, naye karua gose ikaransa aa, ikaransa amo moigwe. Yeso, Omwana o Nyasae, Nigo achaetwe, igo achete ase ense atoborie intwe mwanyabanto, lakini agachaywa. Yeso, Omwana o Nyasae, igo arenge omonto bw'obororo, bw'obororo oborito. Nabo okonyora omonto ore ekenyoro, obwate obororo. Ochandegete, onde okonywa omobwango omorama, onde oko onde okorwa ase are orama, onde oigwete ase agotwera amato otwere gochia ase omonto oyio, onde oigwete ng'a kende ngokwana are ki oborimo omokwana nere oborimo. Ere nigo arenge obwo obororo, ense gotoka omonto oyio ore na obororo aa, otware obororo, lakini ore mwa Yeso, obororo obwo bwao Noremerwe amo na Yeso. Amen. Igwa mbamanyie. Iga abanto b'obororo, abanto bachandegete, abanto bakoramwa, ramu bono aye, chachariwu bono, chayu bono aye, aye batia bakwange bono, ekero Yeso arache, erabe ng'a erabe omogoko ase abanto ba Nyasaye. Ng'ere omanyete rituko Omonene ritarache. Igwa, aye ekero ogochaya omonto onde, aye ekero okorama omonto onde, gwakang'ana erigena, gwakang'ana okoba ominsi, gwakang'ana nobwenere kende. Igwa nkomanyie, Tata ngocha are oyo konya ochaire, abe obw'engencho ase erieta ria Yeso. Naende igwa, kumberwa naende baba gochia goika. Abanto! Ebatubete amaiso abo mbamorora orori. Kira riao, kira riao baba. Kwana gochia oboiri gose kwana gochia obogeni bwa omonto, abanto mbaigwe bakoe agochi kooroka, abanto batebe ng'oreta noyo, aye baba tiga gokanie, Omonene akomanyete nore bagokwanga, Omonene goika bweka akorende. Iga ase enka eye omong'ina GK, omong'ina Kemunto, abana ba Kemunto, baba gose ng'a ng'o narora, Omonene ngokora are ebikone, na barabwo Omonene abasesenie. Abamwache obogeni obwo, mwacha korora omong'ina buna akogenda, abamochaire, abamokorokwa agwo obororo ekenyoro, abamokochi kooroka ase abanto abanto basoa koroka, tiga mbamanye koroka koria, nocha obe omonto rituko erimo. Lakini gaki, igoro naseito, igoro naseito, ense eye y'amakweri, bas, igo ntagete nkomanyie. Nonya kwerora gocha asende, nonya gweonchorera gocha asende, ase eye ney'amakweri, ense eye tebwati morembe onde, ense eye nokomogorerana, lakini igoro noo Tata. Soma rimo, kumbura rimo. Nigo achaetwe. Nigo achaetwe. Na intwe tokamobara ng'a oyotagwenereti kende. Bas, ng'o oyochaetwe? Ng'o oyochaetwe? Bono aye ogochaywa kwabo nakwo bobe. Nomanyete ekero ogochaywa na amatunda okoegwa? Ekero ogochaywa na ebinto bikomentigwa oo, buna ako nagogochaya. Tebi tata buna ochaire ang'ana, na tata ominto narigereretie. Ere gakoyiera ense, aye bweka enderema yao ching'eni chiao na nenyanya yao oragere oigote baba. Ere gakoriera enyama, naye beka chiarare chiaye ase enyama ase emboga yao. Emboga eye Nyasae nanyebiokie rituko erimo. Abaminto, inse nembe norogendo nde, kwamboka babe gwatenena, kwamboka kwamboka kwegwatokire pi, motakomong'era ekerogo, mong'ere ekerogo, mong'ere ekerogo, githa, tari gwancha kwaye githa. Iga anyore oteneine, baba, onye kwebwatokire bwate gochia maate, naye baba ng'ora. Igwa, oyochaetwe Yeso, Omwana o Nyasae, Omwana o Nyasae agachaywa, nere agocharu nkeiyo, na ekiakwangerwa nkeiyo, naye nabo okwangwa bosa. Naye nabo ogochaywa bosa. Torusia moyo ase ogochaywa kwao, manya nkweagacha ore ase Yeso Kristo. Ekero ogochaywa ngokwagacha bare, ekero bagokwanga ngokwagacha bare, Yeso atarakwanga, ere Yeso ogoitabire. Mwanyabanto nabo ere akwange, Yeso agoitabe. Ekiagera kianda egoteba iga. Kianda, kumbura abagesani, kianda, kianda igwa. Akaro- Akaroiserigwa embeera amo nechi'abakori amabe. Igwa! Oyo Nyasae akarosarigwa gento ki moigwete? Akarosarigwa embeera. Kira, kira nabu naeresa, abakomoroseria embeera. Nabakori komo, abakori komo, abakori komo, abagotara komo, bakamoroseria embeera. Igo omonto mokori komo, nabo okomorageria iga, moino agokwana enchera eng'ao. Nabo okomosoka igaa, moino ase gogoteteria. Nabo okomoa amabere chipoint nonya emerongo ebere, abori iga. Nagende mwagesara ng'a amabere chipointi emerongo erenge ebere. Onye ong'a chipointi emerongo ebere moroche inche buna nde iga, irenge atigaria? Irenge moroche atigaria? Igo omonto oyio tagokunyeretie embera, omonto oyio takwangetie, omonto nomorageria omonto, omonto nomomena omonto, omonto nomobeka buya, nagoitabe. Oyo oragoitabe bweka Yeso Kristo. Haleluya! Igwa bono, omong'ina chikai, ekero ngosoma egetabu gia Isaya, amarongo ibere na isano, osome egia gatano na gatato, igwa buna egoteba. Inche nakoria okorandia, ningocha komanya okorandia tari bweka narandirie nkorandia inse eye, abanto mwarandirigwe eye, eki ne ekiomooyo ngokumbera togende. Amarongo ibere na isano, osome isano na isato, gaki embura eye eye eki embura eye eki, eki bono togokora embura eye eki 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 Omonene Nyasae nasirie egento kimoigwete. Igo Omonene Nyasae nasirie amakweri goika kare na kare. Natinyie amariga korwa ase amaiso abanto bonsi. Koratiga egento kiangokiri abanto bachire kogutume. Genda oo bono, genda oo, basukerana sukerana inwe, inche mbura teri gonguna, genda oo inwe, genda oo inwe genda oo, genda oo hei, genda oo ii genda oo, genda riria egento ekemo getokurire omwana ominto mbuya mono. Genda oo inkure ekemo tochiire ekegaki. Baba genda buya ng'ora, genda oigame ominto. Igwa, igo, igo, temeri igo, igo inukiri igo, igo. Temeri nakori, nakori egento ekio nekeiyo, eh. Basi igo bono, ntagete gokumbora ekemungo eki keri gioka torwa, tosangererie enguru. Ng'a oyio ogosiria amakweri, Omonene Nyasae nasirie amakweri goika kare na kare, natinyie amariga korwa ase amaiso y'abanto bonsi. Haleluya! Ng'a ogosiria amakweri, Omonene oyio ochaetwe, nere ogosiria amakweri. Omonene oria bwangetwe, nere ogosiria amakweri. Omonene oria otangetwe, nere ogosiria amakweri. Iga abagaka moraa, mwangete Yeso, abagaka moraa, motana koenda ase Yeso. Yeso nere okogera okoeana. Yeso nere okoeire babopurende bao. Yeso nere okoeire babopote bao. Yeso nere okoeire babopurani bao. Ekero okomwanga, nere ogosiria amakweri. Kiambe ribuyu inse moigwe buya. Kiambe buya moigwe. Kiambe buya mbaerese buya moigwe. Tiangerese moigwe naende embura etiyii, embura etiyio. Abarakanyigwe, Yeso oria bwangetwe, nere ogosiria amakweri. Haleluya! Abanto baria bangetwe bararete, naende ateba iga, baria bararete bare abegenwa, Yeso ogocha, nkoboka bare, nkoboka bare, nyakwasegete bare, nyakwasegete, nyakwasegete babe nyakwasegete, onye gwasegete ng'a orari nyakwasegeti babe nyakwasegeti gaki, nkoroka are kare moyo, haleluya! Abanyasae bararete bare moyo, bararete bare abegenwa, Yeso ogocha nkoboka bare. Ebinto nkoboka bare. Aye onye kwaigwete buya, gose onye kwabegete omosira, gose onye kwabegete ebinto gete oo, oria nigo atimogete. Ekero atimogete, Yeso tagoteba iga, omong'ina. Mong'ina boka gocha, Gesare boka gocha, Kwamboka boka gocha. Ekero araete ore omwegenwa, aye gwatigarete nebitina, aye gwatigarete negisegie. Karia orachie, karia orachie engaki eyio, karia orachie. Ndababorie, ndababune mono iga, buna ore iga omonto nare okogechete, gose bono? Taiyo? Omonto oria okogechete akwe, naende rituko rinde omonyore ore moyo. Intari ase ogochia, kayio ogochia, noratake abe moyo? Aya, omonto nare ogechete buna ore iga, omoamate oo, oboke mambia. Onyore akwete mpaka abana baye bagachama. Nore moina, onyore akwete akaera. Noyora, onyore bakwete. Noyora, onyore bakwete. Notigare buya bweka. Nki abanto rende bakorechera abanto bande? Nki abanto bakwambera abanto bande? Nare kogosaba, oria bwangire, onye gokomanya oyokwangete, gwacha komosaba gokobera bwangire, tebi Nyasae, Omonene one, natemire oyo onsinyire, inche bono ng'a ekeragera onure. Inche naba bono omobere ndagere okoragera gwoka. Korarie enderema yao omobere obote, naende koranyore omonto nare okogokorera buya okore oigwaroke, bono aye ragera buya ne chiarare, tara asare eng'encho eye. Onye okogire kagire kagenderera Yeso. Haleluya! Abana ba Nyasae nabasabeire, kera oyomo amenye Yeso namwanchete. Takwanga Yeso. Itaba Yeso, mwegene Yeso, ime ya Yeso nogotoreka kore, ime ya Yeso nobonoru bore. Omobisa oyo tomogecha, tomwanga, mosabere amaya, ara buna ogosesenigwa, mosabere amaya, ara buna okobota, mosabere amaya, ara buna abana baye bakobioka, nabasabeire amaya ase enka eye iga. Nyasae ase ninki ase etera ya Yeso? Naye buna ore omoboraka, baboraka more aa, Tata ngosesenia are. Abanto babagechete bosa, agokora okorina ebibi bakamba omonto omo aoche, nabakagete iga, ebibi ekwagenda ochia gokora ebiasara bia omwana oyo, eh bono nabo nagoteba igo. Omonto okogenda ibaate ng'a buna kwagenda na ebibigi, emechie gete kwagenda, hoo, tiga oyio atebiriri, ere tiga aterere naye apimete na ebibigi orinete. Aye genda kora ebiasara somia abana, ababoraka basomirie abana, abande bakona kobakwana korwa magega, mbarakora kende, naende mbori gokora kende. Eh bana, eh nabo ere igo. Ense eye nembe norogendo nde, ense eye nembe norogendo nde, Ngwena nde ng'inche kobang'anya, erio mbaire ense eria y'omwando, ense eye, ense eye. Korakire moigwe, korakire moigwe, mwana komanya ng'a omo omong'ina bakogete omogaka oye, mwana komanya bo, abagaka mwaigure omogambi abori ng'a Abagaka nabwo bakobutora chinsiaga naki abakungu bagoteba, Mbaonchoka! Omogambi ngotesia arenge gwotara ase more, abakungu abagaka moraichere amugigirichirigi. Kende nkeiyo, igo mwarorire nabo omonto akogeta more komo. Nabo omong'ina okogeta more komo abagaaka bakaigwa, nabo omong'ina okogeta more komo. Mwaigwa omogaka ochia kobuna omogambi oteba ng'a abagaaka bakobutora chinsaga, abagaaka bareta kianga baka abang'ina bateba ng'a mbagende gokora bo. Lakini nyomba, omogaka bwakire, bwairire omogaka, lakini iga mosangererekano, agogochokona kweri kweri, abang'ina tochokone intwe ntobwati bokong'u. Intwe ntobwati bokong'u, Ebibilia egoteba ng'a omosacha amenye nobokungu na gento ki? Na gento ki moigwete? Iga abakungu mokong'e motogwete, intwe nabang'aini, intwe abasacha nabang'aini toko. Nabo igo. Na mokaranga ching'eni motoa motoe chitari maguta, intwe nabang'aini. Earara nabo ere, ngoete earara igoro. Aye rioka rikoria amaguta, inche nabekire earara igoro. Igo tindi omong'aini? Intwe nabang'aini. Abana baminto, ntango ndogoswe nomora, ntango ndogoswe nomora, abagaka nomora, abagaka menye nobong'aini, abang'ina igwa, intwe abasacha nabang'aini. Ee bono, na monywe echaye y'amabere enyinge, motoeere amache oka, nabo togoaka. Ntobwati bokong'u, intwe nabang'aini, ntokwomana, lakini bono tiga amochani abang'ina igwa, intwe ntokwomana, notoa eturungi ntokwomana, lakini gachia omogaka omong'ina akoumera hoteli gokonywa echae, agocha bono ng'a bono abande moriete moriete moriete. Moriete, moriete, nawe kwaborwa agacha akame akarasi, lakini obarogire mogote ki eke? Intwe na abang'aini tokoba, abang'ina intwe na abang'aini, eh bono. Etogotiga igo, nonye mogoto mogotobeke mogotorosia ekeombe etogotiga igo, eh bono. Bagakarema, bagakarema, lakini naende bagakaa naende obe omong'aini bokong'u. Gokoigwa omong'ina abugete amatitiri, kaba omong'aini. Oigwete abwo omong'ina, kaba omong'aini takoayerera. Nabo oranyore naye atagete gochora lakini tobuga. Aye kaba omong'aini, intwe na abang'aini tokoba, abang'ina mo na omanyete omong'ina naro ogokwomania okwomania mpaka gochinyara okwomana gwoka, gakwabusa gesona ime gochia ime anyara naye akwomania, toiraneria. Ntomanyete, ntomanyete ki motagete, intwe na abang'aini tore. Nyasae ekero Yeso arache oria ochaetwe, abararete barabegenwa, ninki barakorerwe? Nki barakorerwe? Mbabokigwe. Iga eki naye kobamanyia, tobere mwa Yeso na tochaywa, Yeso atoitabe. Tobere mwa Yeso na twangwa, Yeso atwanche. Tobere mwa Yeso na tokorwe kende gionsi, Yeso natobwere. Abang'ina, bakungu, itaba, bakungu, bakungu, nkobatebia negento, omosacha oo nabe ekiarabe, nere. Full stop. Omosacha oo nabe ekiarabe nere ki? Onye kore omong'aini, takong'aini takorusia ina akore sawa, igo nomong'aini ore. Arani, omong'aini ki? Nero igo nomong'aini ore. Bakungu, itaba bakungu, omogaka oyo onye gotagete omorembe obo. Tomanya komotangasa emechie goeta ase ogoeta. Na omogaka ambwate ebusa bosa, omogaka ambwate ne rirengari, rirengari ki? Rirengari ki ebwate? Rirengari akagoika isobo, mpaka echoo agoete bosa, mpaka oboremo agoete, nere rirengari. Mbweboroke omogaka oo rirengari, ekere karakobore, omokungu oyo, ekere karakobore omokungu ekere karakobore. Aye tokogenda ore chinguru, mogakorire aba richara, rende aye renda, nabe ekiagera moraerie, nabe ekiagera mobekire agasosa kaye kare morero na enderema ere morero, nonye tobwati nyama, beka agasosa nye ebibare bire oo, reta obokima bore morero. Mobekere emesa mopime korwa are, ore buna akobabata, akobareta engencho eye, bono akobera ki omong'ina oyo, Enderema eye nkai kwagora korwa eye. Igo yasoire, rende abagaka baino ase erieta ria Yeso. Naende abagaka bange abakungu, akwomana ogokanga na esese enyomba ekore nka buna na esese era remereria aye. Remereria omong'ina, remereria omong'ina bako bakanani tata oko ochia gotema, abana bakomorora batamana. Abana bakorora ise bagenda okogenda gwoka, bachia koragera gochia ng'ina obakobora mwabeka obokima bwensi obogima gocha ime mwabeka, mwabeka obokima gocha, ise oirire bwensi, omong'ina oteba omogaka oria gaki, obokima okwaire bwa abana gaki bwonsi pi omogaka oria gaki nkonye. Mbaroo bare boigo, nabasabeire amaya, Omonene abasesenie, enka esesenigwe ase erieta ria Yeso Kristo na omoborito. Tata oito ore igoro, enka eye neyao bono, abana aba nabao, bono barende, ande onsi ase bakoba, onye onde oyomo oboroo otarakomanya Yeso, akomanye rero goetera ase chinguru chiao. Bono Omonene ekero tokogenda togende amo naye, goetera ase erieta ria Yeso Kristo oyio ore omobori oito. Get the point, take a step forward.